Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mingga adicara salajengipun mawi doa hasanah sekaligus wawasan doa penutup ingkang badhe kasaliran panjenenganipun Ustaz Daudi. Ananging saderengipun kula minangka prahoda adicara saking awal ngantos akhir anggenipun mimpin acara kathah kalepatan lan kekirangan, kula nyuwun agunging sabudha pangapunten. Akhirul qawli wa rahmatullahi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Ustaz Daudi wekdal kawula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bi ibadatil ahsani ibadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kang kula hormati para alim ulama alladzina hum warasatul anbiya. Panjenenganipun Ustaz sang sederajat ingkang kula hormati jajaran pengurus takmir Masjid Al-Ikhlas saha ingkang kula hormati jajaran pemerintahan wonten ing Kepangsen kang tansah kula taati peraturanipun sedaya para jamaah Masjid Al-Ikhlas, para tamu undangan, anugerah ingkang kula hormati wabil khusus dumateng mahasiswa-mahasiswi KKN UIN Saizu Purwokerto ingkang tansah kula banggaken. Ingkang sepindhah damel sarengan kita muji syukur dumateng saudara Allah Subhanahu wa taala biqaulina hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kita mensyukuri nikmatipun Gusti Allah keranten ngantos wekdal dalu menika kita tasihipun paringi mampingan-pinten kanikmatan, kesempatan, kesehatan sehingga kita saged sareng-sareng makempal wonten ing mriki majelis perlunipun inggih menika dari pengaosan kajian bulanan insyaallah kanthi boten pagi halangan satunggal punawa. Boten syukur shalawat salam mugikan saha atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafaatuhu. Mugi-mugi kita sedaya kalebet dados umat-umatipun ingkang benjang nampi syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Matur nuwun dumateng sedaya para jamaah ingkang sampun kersa hadir wonten ing mriki majelis wonten ing tengah-tengah kesibukan panjenengan. Alhamdulillah kita saniki kepanggih teng sasi Muharram utawa sasi Syura, sasi ingkang kathah berkah lan berkatipun ngoten nggih. Alhamdulillah kadang sewili papat, kadang sewili telu. Alhamdulillah kula saniki kiprahi gitu. Para sing nanti arep-arep nyesek. Para sing nanti gak goreng ngoten. Alhamdulillah Bapak Ibu kita kepanggih sasi Muharram tasih dipun paringi panjang umur. Lan ugi kita alhamdulillah kepanggih ugi kali rencana-rencana KKN. Kalau datang sugeng rawuh selamat datang dumateng mas-mas mbak-mbak mahasiswa-mahasiswi KKN dari Universitas Islam Negeri Profesor
Saifuddin Zuhri, Haji Saifuddin Zuhri, insyaallah saking Purwokerto. Alhamdulillah niki kesempatan yang luar biasa Bapak Ibu, saged menggandeng teman-teman KKN ini luar biasanya. Kiripuno sebenarnya sudah beberapa kali kedatangan mahasiswa-mahasiswi KKN dari berbagai alma mater, dan untuk tahun ini alhamdulillah untuk perdananya Win Seizu masuk di Kiripuno, dan memang terlihat ciri khasnya Win Seizu sangat-sangat terlihat, dan insya Allah hadirnya mereka di sini meninggalkan pahala jariah yang sangat banyak Bapak Ibu. Karena kita di Masjid Al-Ikhlas maupun di TPK ini dibantu sangat banyak sekali oleh anak-anak mahasiswa ini. Sebagai salah satu contohnya, sebatas panjenengan sami mengertosi menawi wonten niku mereka dengan ikhlasnya ikut mengajar di TPK Rotul Atfal. Dalune alhamdulillah enten kelas tilawatil Quran. Itu untuk perdana. Belum pernah ada dalam sejarah kajian yang memberiku membahas masalah seni baca Al-Quran. Alhamdulillah dipunwiwiti oleh mahasiswa-mahasiswi dari KKN Win Seizu. Masya Allah, ini jika telah diteruskan lagi, mereka ini masuk dalam sejarah, Mas. Sejarah bahwa jenengan dulu pernah miwiti tentang ini. Dan juga tadi bedanya kajian bulan ini dengan kajian sebelum-sebelumnya, tadi ada wawasan tilawatil Quran. Maka di bulan selanjutnya seharusnya ini ada yang meneruskan Mas dari santri-santri dengan entah itu Mas Satria atau Mas Tawa yang lainnya, monggo sawan elon-elek dipun wawasakan ayat suci Al-Quran sadaya pun pengawasan. Dan suatu saat nanti ketika ada acara PHBI pun buatan impor saking luar negeri, tapi produk lokal, yang cara bahasanya mahasiswa Win Seizu lokal pride gitu, banggaan warga lokal. Tetapi insya Allah ini terus manfaat luar biasa. Matur nuwun sangat teman-teman mahasiswa-mahasiswi KKN Win Seizu sampai malam ini, sampai hari ini ikut serta dalam berbagai kegiatan di permasjidan. Dan saya katakan jenengan ini beruntungnya luar biasa. Kenapa? Bertepatan dengan bulan Muharram di sini. Karena insya Allah banyak rezeki di sini, banyak silaturahmi. Cuma jangan jadi cara ngasuh ini sering tenang-tenangan ini. Tapi insya Allah nambah seduluran tadi. Alhamdulillah, monggo Bapak Ibu niki doakan para KKN ini mugi-mugi mawon niki kuliahipun dipun paringi lancar. Karena niki tinggal setahap malih nggih, setahap yang menentukan apakah kuliah mereka bakal 4 tahun apa 8 tahun ngoten nggih. Itu terlihat nanti saat menyelesaikan ujian akhir atau skripsinya. Moga-moga dilancarkan, dimudahkan, dan bisa wisuda bareng-bareng di angkatan tadi. Dan kelak juga semoga tidak lupa dengan tempat ini. Jika ada waktu, ada kesempatan, ada rezeki, silahkan untuk datang kembali ke sini untuk bersua kembali dengan masyarakat sini yang tentu banyak kurangnya, banyak tidak bisanya. Termasuk kajian malam ini, kajian bulanan ini, sebenarnya masih jauh dari kata sempurna, Mas Bud. Karena kajian ini masih dalam hitungan jari, belum lama nih, baru dimulai saat bulan Syawal kemarin, dan belum ada 1 tahun tentunya. Kalau niki cara jamaah pun kita sih pasang surut, kadang-kadang malah lebih sering sekedik tapi betul nopo meskipun sekedik asalkan istiqomah niku lebih dicintai Allah Subhanahu wa taala daripada kaprah ribuan tapi sedela mungkin setahun bisa, mungkin 5 tahun bisa dalam masjid. Terus niki insyaallah luar biasa Bapak Ibu. Mula monggo tinggal sekedik menika niki kita rawat sareng-sareng, kita isi kadang sedela-sedela ngaten nggih. Kita isi kanthi kajian ilmu supados kita nggih dados kaum muslimin wal muslimat menika muslimin muslimat ingkang gadhahi ilmu ingkang gadhahi dasar ingkang nglampahi ibadah. Khususipun masalah kaidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insyaallah
lantaran anane kajian bulan niki terus denger bahwa wonten ing giripun niki paham ingkang jumeneng inggih menika paham Ahlussunnah wal Jamaah. Ingkang kaulan organisasiipun inggih menika Nahdlatul Ulama. Insyaallah aliran-aliran ingkang aneh-aneh niku boten wonten boten mriki ketika panjenengan konsisten merawat majelis pengawasan harus niki Bapak Ibu. Kula ngundang rencang-rencang saking pengilon ingkang sempat atau saya tanggal ingkang sedang niku sanes dalam rangka untuk memperluas pengaruh sanes, tapi kangge menguatkan silaturahim supaya seluruh istilahipun tokoh-tokoh yang ada di masjid mushola di Gunung ini sedaya gadai paham ingkang sami, gadai prinsip ingkang sami, boten enten perbedaan yang tajam, tapi sedaya sami kompak, sedaya sami menika menjunjung akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Alhamdulillah kita saged nerasaken malih kajian kitab Hujjah Ahlussunnah wal Jamaah ingkang babipun iki kadang-kadang nggih nembe bab asal kali. Kalau ini beberapa pertemuan kita membahas masalah sampai atau tidaknya doa yang kita kirimkan kepada saudara-saudara kita yang sampun sedo ngaten nggih. Alhamdulillah kita saniki mlebet wonten ing persoalan ingkang kasih kali. Persoalan yang kedua. Persoalan yang kedua ini mungkin panjenengan menyadari atau tidak menyadari ternyata juga terdapat perbedaan di tengah-tengah kaum muslimin, yakni masalah sholat sunnah qobliyah Jumat. Sholat sunnah qobliyah Jumat. Bahkan jauh-jauh hari sebelum sholat sunnah qobliyah Jumat saja itu sudah banyak sekali khilafiyah di situ. Seperti halnya yang hari kana Jumatan adanya yang pisan tok ya, yang hari kana. Tapi nang kiri puno pindo. Terus malih yang mana orang sholat sunnah qobliyah Jumat, mriku enten dan yang lain-lainnya. Bagi yang mungkin di situ baru sebatas melihat tanpa mengkaji bagaimana sumbernya, bagaimana dalilnya, tentu bisa menjadi semacam istilahnya kebingungan. Berarti ini sing leres sing pundi, sing bener sing pundi niki. Padahal perkara-perkara itu sebenarnya nggih mboten prinsip sama. Artinya ketika jenengan suatu ketika dilalah niku nggih seteng wilayah sing masjid teng mriku nek Jumatan adanya mung pisan tok. Niku karena banget fanatiknya jenengan sampai-sampai jenengan punya prinsip aku Jumatan akeh wae. Karena hanya pisan tok. Malah jenengan boleh dia mung masjid sing ketone ana ada loro nomor akhirnya Jumatan. Kan dosa niku ngoten nggih. Artinya silahkan kalau jenengan fanatik loyal silahkan, tapi harus tetap istilahnya pada jalurnya. Misalnya ketika sedang makmum di masjid di area PKU misalnya sedang sholat subuh di situ yang mana imamnya tidak pakai kunut, maka yang jenengan derek imam, derek mau abon atas jenengan ikut derek. Atau malah orang subuh salah apa sih? Dari orang kunut misalnya. Pokoknya jangan sampai seperti itu. Jangan sampai ada pemuda dari kalangan Nahdliyin dan pemuda dari kalangan Muhammadiyah sumengidep berdebat masalah kunut ngantos jam 3 esuk, terus banget asiknya ngantos keturun orang subuhan bareng-bareng. Itu malah bahaya tadi. Jadi silakan yang baik kunut, yang tidak baik kunut silakan sesuai dengan yang masing-masing. Tapi yang di sini yang kita bahas adalah mengenai masalah sholat sunnah qobliyah Jumat. Monggo saya dipun simak dengan Allah. Betul kitab ingkang boten monggo panjenengan simak kanthi sketsa, monggo kanthi udut, kanthi medan, kanthi masjid, monggo dipun damel penak mawon ngoten nggih. Kali ngantuk nggih boten masalah karena lenggah panjenengan teng mriki insyaallah niku jauh lebih baik nggih daripada sing boten saya lainnya. Istilahipun jenengan dalam sebulan sekali berkumpul di majelis ngaji nggih nderekaken para alim ulama istilahipun niku insyaallah bisa menjadi semacam pendatang hidayah untuk hati-hati kita semua.
Karena pun boleh-boleh dipunaturakan. Pokoknya aja ngasih lewat 40 dina boten ngaji kalau bisa. Alhamdulillah tahun ini boten ngatos 40 dina malah sebulan bisa. Insyaallah niki terus hal ingkang saya menawi dipun istiqomahaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah. Ala talafa'na bihi wa bihi fi darin amin. Al misal sani utawi misal kang nomor loro. Hal di salatil Jum'ah. Ana ta iku kadue salat Jum'ah apa sunnatun qobliyatun, salat sunnah qobliyah aula utawa ora. Persoalan yang kedua ini diawali dengan pertanyaan, apakah ada salat sunnah qobliyah Jum'ah? Ada atau tidak? Wa hadza utawi iki misal aidan halemalih iku minal masail saking pira-pira masalah al-faramiyah kan bangsa furu. Bangsa furu menika nggih bangsa cabang-cabang. Kados dene misale salat, zakat, puasa niku bangsa furu. Al-ijtihadiyah kan bangsa hati-hati to. Allati la yanbaghi kan ora payuga apa tabadulul ingkari gonta gantina ingkar fiha igal masail. Tegesipun dari persoalan ini seharusnya tidak salah lainnya menjadikan semacam keingkaran di dalamnya. Niki persoalan pun masalah sholat sunnah qobliyah. Tembungipun di sholat sunnah kata nggih. Sing jane sunnah meniko napa Bapak Ibu? Sunnah niku nek jenengan lampahi enten pahalane, nek jenengan boten nglampahi boten dosa. Niku sunnah. Panjenengan sedaya sampun sami paham nggih. Pokoknya sunnah ya apabila dilakukan mendapatkan pahala, apabila tidak dilakukan ya tidak berdosa. Contohnya kata misalnya puasa Senin Kemis, sholat sunnah qobliyah ba'diyah, sholat tahajud, sholat duha, ngoten nggih. Niku sunnah. Tapi bagi wong sing mandan disiplin, akhirnya sunnah definisi ini pun dipun anyari. Sunnah niku perkara sing dilampahi mendatangkan pahala, nek boten dilakoni eman-eman. Ayo niku. Jadi jenengan kudu mulai melatih juga nek sunah niku nek boten dilampahi eman. Napa malih niki kaitanipun masalah qobliyah Jumat. Salat sunah sing dilampahi teng dinten Jumat, dina sing paling mulya teng agama Islam. Amma Syafi'iyah tu ana pun utawi ulama Syafi'iyah. Faqalu maka iku ngendika sapa ulama Syafi'iyah, nanam yo lil jumu'ati iku tetep kadhe salat Jumat. Sunnatun qobliyatun utawi salat sunnah qobliyah. Qad tuhri kaya dene salat zuhur li hadisin kana hadis fiha ing dalam sunnah qobliyah Jumat. Jadi jawabane para ulama saking mazhab Syafi'i niku kabeh sepakat bahwa setelah atau sebelum sholat Jumat niku ada sholat sunnah qobliyah Jumat sebagaimana kadzuhri sebagaimana sholat duhur. Yang sholat duhur dan sholat sunnah qobliyah dan sholat sunnah ba'diyah. Niku namanya sholat apa sing mengawali mendampingi sholat sunnah rawatib. Kata nggih. Nek duhur ana qobliyah ana ba'diyah. Nek asar enten qobliyah iki mboten. Ba'diyah mboten mboten. Terus haram nggih sholat sunnah sholat asar. Sholat maghrib enten qobliyah iki mboten. Ba'diyah mboten. Sholat isya qobliyahipun wonten, ba'diyahipun sholat subuh qobliyahipun enten. Malam-malam sing paling luar biasa niku qobliyah subuh khairu minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia sing isinya. Nek jenengan kepengin menguasai dunia sing isinya, jenengan melampaui sholat sunnah 2 rakaat sebelum subuh. Ba'diyah subuh wonten apa mboten? Alhamdulillah sedaya pun sami sepakat nggih sampun sami mangertosi kaitanipun kalian salat rawatib dan salat fardu ngaten. Jadi ada salat sunnah yang mendampinginya yang disebut dengan qobliyah niku sing sakderenge, nek sing sawise namine salat sunnah ba'diyah. Bilangan rakaatnya yang harus 2 rakaat, dengan saged 4 rakaat silahkan Bapak Ibu mboten napa. Kembali ke topik, masalah pun ini menikah masalah sholat sunnah qobliyah Jumat.
Kalau menurut mazhab Syafi'i itu ada sholat sunnah qobliyah Jumat. Sementara itu mazhab yang lain, sebagaimana teman-teman dari Muhammadiyah, yang mana itu kebanyakan mereka mazhab Hambali, itu di situ tidak menganggap ada sholat sunnah qobliyah Jumat. Mereka lebih sepakat menganggapnya sebagai sholat sunnah tahiyatul masjid. Nomor itu sholat sunnah tahiyatul masjid, niku sholat sunnah ingkang dipun baik ketika panjenengan saderenge lenggah teng lebete masjid. Misalnya dengan nembe mlebet teng masjid, muadzine dereng dugi, imame dereng dugi, jenengan saderenge lenggah jenengan sholat sunnah rumiyin misalnya. Niku disebut sholat sunnah tahiyatul masjid. Niku nggih salah satu keutamaan Bapak Ibu. Ketika jenengan sing mlebet teng masjid ing nglampahi salat niku. Misal jenengan pesir teng Solo niku teng masjid sing enggal niku sing viral niku. Jenengan nek pesir teng mriku nggih nek bisa kelebeten niku di salat sunnah qobliyah tahiyatul masjid dan masjid lainnya. Siyadatun tambahan minal fakir saking al fakir tegesipun teng mriki menika Kiai Sufi masyhuri wa li khabari muslimin lan krana khabar Imam Muslim idza shalah ari kalane salat sapa ahadukum salah siji sira kabeh al jum'ata ing salat Jumat. Ketika salah satu dari kamu semua melaksanakan salat Jumat, fal yusolli mongko becik salat sunnah sapa ahad qoblaha sadurunge salat Jumat. Siapa saja yang mau melaksanakan salat Jumat itu dianjurkan untuk salat sebelumnya. Berapa rakaat? Berapa rakaat? Arba'an kelawan patang rokangan. Niku sing nyunah Bapak Ibu. Patang rokangan sing sampun jalan kae. Rakaat. Kata-kata romro kangat niku kene mboten keri, Pak. Kula nggih rokangan insyaallah. Tapi ini kali jadi kula langsung jagong. Ora penak wis pada kekalis mulai apa khutbah kula langsung lenggah. Sunahipun niku 4 rakaat. Wa ba'daha lan sawise Jumat yo arbangan juga patang rakaat. Niku sunahnya 4 rakaat sebelum sholat Jumat dan juga 4 rakaat sudah sholat Jumat. Wal khabar at-Tirmizi Imam Tirmizi ana Ibnu Mas'ud satuhune Imam Ibnu Mas'ud kana iku kana ono sapa Ibnu Mas'ud ono iku yusolli salat sapa Ibnu Mas'ud qabla Jumat sadurunge salat Jumat arbangan kelawan patang rakaat wa ba'da halan sawise salat Jumat arbangan kelawan patang rakaat. Diperkuat malih niki enten salat Ibnu Mas'ud. Beliau niku nek Jumatan nggih nglampahi salat sunnah qobliyah sejumlah 4 rakaat sebelum salat Jumat dan 4 rakaat sesudah salat Jumat. Kadang enten sing mriku pendapat yang tidak sepakat dengan qobliyah Jumat niku lantaranipun Kanjeng Nabi niku riyin nek Jumatan nek dugi langsung teng istilahipun teng mimbar mboten enten salat luar pisan. Enten sing pendapatnya kalau niku secara sejarah memang kalau niku. Tetapi dipun mangertosi sampeyan Kanjeng Nabi niku manggene caket kali pengimaman. Terus dalamnya niku tawa dempetan kali masjid dalamipun Kanjeng Nabi. Mula ketika Kanjeng Nabi di situ ada semacam sholat Jumat, beliau niku dipun riwayataken sampun sholat ing dalem. Nggih. Dan terus niku bisa sholat sunnah qobliyah niku teng dalem saged Bapak Ibu. Misalnya dengan napa pada Jumatan nggih. Ketone wekdal dan mepet niku kula tak salat sunah teng dalem. Misal mengke teng masjid kantor rakaat dicicil nggih teng dalem rakaat teng masjid rakaat niku saged atau semuanya ngoten. Lah Kanjeng Nabi diri terus niku saking daleme niku begitu masuk ke masjid langsung naik ke mimbar. Tidak melaksanakan salat. Sehingga kemudian itu menjadikan pendapat bagi teman-teman yang tidak menganggap qobliyah Jumat bahwa itu